Le raha volagnintsika zegny amin'ny développement personnel zegny, anao mila mizaha raha tsabony olo efa tafita. Azonao ny reprogramming cerveau-tsika zegny misy raha telo zegny. Voalohany zegny verbal programming. Izy ka namaky anao boky ny TR zegny verbal programming. Faharoe zegny ny moralize. Ino moralize zegny? Moralize zegny zay natao hoe ino zegny raha hitanao tamin'ny fahatondragnanao mba nitsabony olo ababy risy ndraiky olo mpanambola aby nefa tokony mba tsabonao amin'izio ty zegny. Azonao? Ha, tianao maplace igny? Oese, ambonimbony karaha igny agny. Ya, agny ndraiky mety kiasy foana. Ya, riza misy manafintsika ry. Okay, that's right. You see? Karaha fa shininy kony. Ya, zay zegny hoe moralize, mangala olo zegny anao ino raha tsabon'olo fanandraha amin'izio ty zegny alainao taka. Azonao? Zay zegny moralize. Magnaraka zegny ny specific incident. Ino ma la specific incident? Ino zegny traikefa mba anagnanao amin'izio ty zegny. Donc zegny itraikefanao amin'izay zegny atsarenao nda hitsaboananao raha amin'olo maro. Karaha zay zegny izy. Avy eo zay mitondranao magnano visualisation iny zegny atsika en place de tsara ty de mandeha anao de mifily zegny anao fa efa mitoeragna eto zegny anao. Azonao? Ok, ça va, kiasy.